Map hack. Panoorin nyo to. Map hack. Map hack si Lina. Okay guys, naglag. Oh my god. Masyado siyang magaling. Ito, batayan no. I should dye my hair first. Yan ang pagkakamali mo, pare ko eh. Ito, map hack. Ding dong. Sige na, uwi na. Bago pa ako mapatay. Ay, nandiyan ka pala. Sige, ikaw na. Map hack. I'll give you a chance to join my fan club. Uy. Patay. Pinakbuhan ako. Hindi makakatakbo yan. Bakit? Kasi nandito na ako. Sana all. Patay na yan. Ito patay ano. Wala kasi ang second skill eh. May first skill wala. Uy! Uy! Patay ka na pare ko eh. Karina, labas Karina. Mega kill. He has been slain. Patay yan oh. An enemy has been slain. Sorry. I only have time for handsome guys. Ayun oh. Ang ina. Sige. Patay yan. Umuwi. Ako nakatakas ko. Patay yan. Patayin natin yung clean. Ayun o. Ayun o, patayin nyo no. Ay sorry, nakuha. Pinapapatay ko na sa'yo. Huwag ka na magpaliwanag. Ito. Punta kaya dito sa mid. Wala ka naman ng tore dyan muna eh. Ah, okay. Teka lang. Hindi to take tong ano. Wala ka nang turtle. nakabutan. Ito patayin o. Gagawin dito mama. Ay, tawag. Patayin o. Next contestant. Ayun na yung Clint. O, patayin mo na. Hindi ako makapatay. Ako nasa gitna. Wala yan. Sabi nung agaw ko pa yan. Bago patay na ako. Aray ka. Kaya mo yan. Patay na ako. Shit. This one. This is it. Kaya namin. Sana. Mia. Sabagage yun. Fuck. Ay no, may isa pang contestant. Kaya na naman. Yung diaro to. Patay yan. Aray ko. Patay na ako. Patay ako.
Sabi ko na eh. Wala lang Our natitira. turret has been destroyed. Our turret is under attack. Yung ganyan lang yung magagawa ko. Sorry Our guys. turret has been destroyed. Ito may Karina. Kaya namin yan. An enemy has been slain. Shut down. Double kill. Triple kill. Maniac. Sabi. Ay, Savage. One. Ay, napatay yan oh. Patay yan oh. An enemy has been slain. Aray ko. Ako unahin yan. You have slain an enemy. No, tapos na. You destroyed a turret. Patay na yun. Legendary. Ayan din oh. Patay na. You have slain an enemy. Patay ako. Killing spree. Mapak. Pak. Mega kill. And then. An enemy has been Hindi pa slain. natapos. Killing spree. Ano? Double kill. Yun oh. Wiped out. Grabe sila chat. Victory. Ay pucha. Akala ko Karina yung MVP. Naka-savage eh.